panulangane di malang ako. Kito'y ulang sa ulang lai, ikaw lakas ng kadugo. Alay tamang kabangalia endo pumuro kabanan kang ako tabang kangalay kini diulang-ulang ayo. Nori diate gunwang pangadang turun manyaso kabinuka pane baranti dagang ulang kadonyo ilang lupa mana. Baladang ate tabiang elo ajalay dirabakan bilipe na ujwang gunwang pado mencari pandana siang elo bangkalay di sudan pado elapua de baguluang. Selayan pasaran secincin dua baduntai kapalanta dirintang banajo na lahil bangkalay lamu nantakana. Satu labadai kampung dalam rabapakan sungai Saria dalam pelantah tunya kutu. Pinggang umat naik rampang ayam. Kau sampai lah bangkalay jadi lapiak. Untuk ampinya uik karena juga pisang dinadata larabang kamasurimbo babuah lay batandan nanti na inyo babungo. Bukan lambo mengarang kaba papatas bedah dinantuho. Rasul kailo di pakaian ada zaman pusaka lamungai. Sase di ujung tali pangabe pangga putih badan lo tengah balai. Allah sase di ujung nyanyi talenang jadi kabar sekarang kini dagang mulai. Sialai orang nanta bilang sia orang nanta sabui. Kaniya gombang patuanan kato sampai masonantun badaro ari kasiang. Nak kanduang kato de bapa anak alang tabang karimbu salai badaun jokutari jatuh malayang katapian. Sayang dia anak asabiku bapa mengirau kinilai. Umalai jangan dilupuan nai. Ketala sampai gombang ala mengirau. Tinggal anak seorang diri sadang disari rumah nangadang hari bertambah ini siang ayu la pagi calonyo hari kira-kira pukul 6 pagi tasenta la sutan pengaduan baru tasenta badan diri sinan bakato si buyuang masonantun ko badan dirinan lai bakuduang danai bakaretan
leba simpang babalan leba kaun bakaliago kini barang kolah nang karanca bapa ala sudah mga tuan ku iyo ado pakaian natian juang dali emela sekarang kini kata sultan pengaduan kata sampai badan naik lah ditingkik sejenjang limu di atas bunga karangang taruhkan juang paranginan tiba dia juang paranginan dilantak pitina bagai wang sedaka do dan tiange telu tali ubutan badar yang bunyi anak kunci tabuka lamari lamu dipandang lanyatan di dalam ni nampak pakaian kasadonyo nampak lah baju bilu dua orang gobol naik salawa panjang panjang kaki kali udah sultan pengaduan diambil pakaian ini masalantun memakai buyang pengaduan sedang dia juga peranginan iyo bana bakat orang sesudah buyang memakai bilangan capek kita sabui di pasisi karihi di pinggang di pemelan mengurambu intan bakarang bacamin badan kacamin badang dipandang tubuh badan diri gagah barani dipandangi sari muka luar kamanantang sari laumai kamamandiang sesuai pakaian dilakian lah coba deh pulang ke payua dijanggui pulang ke dagua cecela sakete salaban yang kurang saidi sabalangu tagade kampuang elang sunyi lada sultan pengaduan sesudah badan ada memakai manolan juang kolam tinggi kok tinggal ada ulu dan naik turun pada juang kapai majapui mandekan duang dalam tawanan raja kapi di kampung raja unggilayang katonya sultan pengaduan turun lian juang paranginan taruh kasari rumah nanggadang tibo di sari rumah nanggadang sinan bakatu badan diri manola sari rumah nanggadang rila ke lantai nan tapinya biarlah bantuin nan tagapai biarlah pintu nan tanyalang dene keturun pada jenjang kata sultan pengaduan dipandang suuk jekida tanpa bangkalai malih tinggal ada ulu diambil 8 dan 2 lai baru diambil 8 dan 2 lai diangkui turun ke ilaman ditantang batu katapaan diukue gadang badan diri diukue tinggi badan awak sesudah badan ka diukue dilipek pandan di patu jua diletakkan di batu katapaan sinan diimbau mandekan luang na jauh diantau orang iko kagadang doa na abaru na nilang kabacani nalului kabasalam tarapuang kabasembah
Malang jo malaya tabatula ino jo mulie tak baganggang antah mo hilang adalah lawi antah mo hilang adalah rimbo tapi samantang nande pembanantun untuang mujue jo untuang malang ko untuang mujue tumbuh di mande ko basali siah kita di jalan mande kapulang dan naik kapai kini banang ko di mande kanuang ko dahulu mande tinggal pulang ke kampung iku kuya nambo tinggalkan di buah batu katapaan iku lah kagadang anak baru untuk aman cari mande kanduang ngai sedang ada sultan pengaduan kato sampai masuk nantun sinan si buyuang mangko malangkah dilangkahkan kaki masuk nantun selangkah kaki dilangkahkan malenggo anjuang masuk nantun 2 kali kaki dilangkahkan badaka bunyi di tiang panjang merombe ketunggalankan meroyong lumbuang di alaman rumah tak suka ditinggalkan sumara rumah kabajalan sedang ada sultan pengaduan sinan badane mangko bakato manolah anjuang kona tinggi biarlah sari rumah nang gadang kini banangkulah nang kaelok kalau lah panto dan pantoan indak balik mau puru ilai kalau kato bakatoan indak pantang balik asuru ilai sarai di tanah maraju indo sebatang tumbuh ate munggu cara ilajo kampuang tak mengapu kalau ditahan nai dapat malu jalan lama nampu hala buana nagangadang oi la buha gangadang la bapa nganjangan oi la buha katiasi ku manyeku podiang geni ba timba jangan lanoi podiang ngane ba tang ba banget tang sama so kampung la irami agak kah panjang babang kegehi agak kah jarang basing-singi buek tanjang alang jauh bingiduan bukan lai jangan lang urang kini jalang na urang da ulunya buala dalimo masalangkah makanan anak dagang lalu buyuang tarui bebas jalan nai dalam lambe badane bebas jalan kalau jauh balon kesampai kalau hampir rasa ketibu tiba di talu aku ngalo nyai batu
barembang patang lai kira-kira ampi elewe puke limu lan merah cando do matahari jalan lah tatajun kalawitan tamanuang sutan pengaduan tamanuang badan tapi pasie kama kola buah kaden tuwi kama ala jalan kaden tampua jalan lah tatajun kalawitan kapatado kadiseyo bidua tado kade tompang pelang tado kade tingke joa lawitan nadira nangi untuk manjapu imadekan luang tamanuang dudu ade tapi pasie dalam tamanuang badan dirinya di bertambah patang yu ampie tabanam cando matahari lingau awak bukan kapalang lingau diri tidak tabedo indak malinga cino urang ayam sai kue do tabakotai kucing sai kue tamangiau cuma la cecak nambah bunyi senadang ada sultan pengaduan dibuang pandang katapi pasie tempal haru katonggalan aru gadang bukan kapalang linduang pasti dek daune pupang dane samo jarang balari buyuang kengkin kabangkaru katonggalan ani barembang malam laingi malam calon hari kira-kira pukul 6 hari kalebu isnan jorayo sedang ada sultan pengaduan duduk tamanuang de Bangkaru katonggalan sedang ada sultan pengaduan sinan badane mangko bakato para patido tabang bagomba sebuah batalunya ibolanya hati manengau mbak Buni mandi namain bau ngai sedang ada sultan pengaduan dalam mastonya di malam kira-kira pukul 9 malam hari kalam bukan kapalang kalam kupito bumi Allah bulan ditangkuk rau-rau sumere bintang di langit tak kalau olah sultan pengaduan di Bangkaru katonggalan baru tak kalau badan diri gara Allah siapa tahu balam turanggo ngate tanggo mayang taurainya te pintu salam ta'zim badan nambu kabali alih tentang itu sungguh adi alih sinaju alih kapado arawah bapa akan wange banamu gombang patuanan sedang alirawah bapa akan wange banamu gombang patuanan anak adik jangan siang aja malam 100 pantang ya pagi anak-anak tidak nging adik cayan tiba lari naik kaci badan tang patih nan tunggal turun arawah bapa akan luang ke Bangkaru katonggalan dipandang anak dosa dangan lalo sinan bakatu gombang patuanan bakatu arawah bapa akan menge na akan luang sultan pengaduan iko salah badan diriang
Indang paci do umanak dan indang pegang do pitaruh dan katanya gombang patuanan nanilang balum bacari nalului balum basalam tarapuang balum basembah mandekan luang nak balum bajapui kini badangko ampa buwe dan suruh badanang kapala lado kapala taruang tak kencongang dan suruh manjapui mandekan luang manga kabang kaharupi lalu angai sedang ada sultan pengaduan bakato jo arawah bapak kan luang lagi jabatin jambatan dan bapak ini dibagi usaha badan dan diberangi cibola pikir pada bapak mangko dan naik kalau siko cibola pikir sekarang kini baru tiba dan naik di tepi pasir jalanlah tata jundo ke lawitan kapal tak ada ke di seyu bidua tak ada ke di tompang pelang tak ada ke di tingkek lawit tak jauh di lanangi tapi semantang bapak pembanantun kok berang bana bapak kapadonan kok bagi bana bapak kedirinan baik suap pagi dan barangke biar lawitan ada ranangi nak samu hilang melah zaman dah dan sedang ada gombang patuanan marato gombang masunan tun nakan luang pengaduan jalau itan yang ranangi jadi sama tu mande kandungan putih tayuang ya kadiule lama mande hilang lamu katoe surah gombang patuanan kini banangkolah ande badanang bukan sio-sio badan diri dan pai menyuruh badan diri yang menjapui mandehkan luang laila pelang na anang kadatang laila pelang na anang katibu pelang mamaang nanda ulu nabanamu tuang kurajo bujang saja badane sudah lawapai saja badane sudah lamati pelange tatap di kualo talata di balik pulau gadang sabode mama ayung sudah lamati tantu si buyuang enan kodoing hayi kalau lama dahulu di ma pelang tuang yun di buwe di mala pelang di karang iyo de mama akan buang diri yang iyo di buki si kuntang kayu banamu madang jati udah terunjam kalawitan tajelo jadi akabah kuli menjadi kuli lawang buah menjadi buah palo rantiang menjadi bada bungo tupai managun madirahane alang babengga di puntu kenyaman pangkaram di lawitan batapung badana jolang kisau masuk ke pulau sampai dungai sedang ada gombang patuanan paila pagi anak tapi pasien
buanglah pandang kalawitan. Kalau nampak naik pelang bala buah, lebih-lebih nak sagadang kumbang. Adang ku ilang dalam ralun, adang ku ilang di gelombang. Sinta ala karihna ganjira, katonya gombang patuanan. Bendang kancandona kapelang gadang, nak bahadua pusako samu pusako, basuan tarih jugulinjam. Katonya gombang patuanan, kuntong mujue pada anak untuk mengajak pelang katapi. Itulah pelang naik kalibau hai. Sedang ada gombang patuanan, bue malam sama nantun, anak ditunjuk ama dia jai. Sebab dia anak lagi ketik bau. Ona akan luang kata nade bapak, kau sampai anak balai di lautan. Jangan kata nak telompe-lompe, jangan mulu ita dorong-dorong. Urang pandorong gadang kanai, gadang suuk tak manganyang, tinggi gabubu dan dah tikam kacik pengali gadamika. Urang tak kabue udu Allah indah pimpinan nak cik juo. Kalau dah ada nak kata telompe, dah ada mulut kata dorong. Dan pimpinan nak lagi batin kata gombang ketua nadunai. Angalai tabang kabalia endo puro kabana cako tabang kangalai ini diulang-ulang ayu. Balang adang kasih ngalang elo balang adang kata niki kayu nampak sadang babungo. Kalau dirantang namu panganjang elo di punta na esingke ari batambah laru ijuo. Patuanan anak ditunjuk diajai bue malam semalam nantun anak nanindak dicayan sedang ada gombang patuanan labadaro ari kasiyang sinan badane mangko bakaton nak akan wang kato de bapak tinggal anak atada ulum bapak mangira uki nilai kato sampai gombang mangira tinggal anak seorang diri di Bangkaru Katonggalan. Dalam masuknya hari malam lah siang cando nyari kilo-kilo pukul 6 pagi
Takana umananya bapa kanduang iyo da sultan pengaduan taruh badane katapi pasir. Baru tiba di tepi pasir dibuang pandang kalawitan. Pandangan nan jauh di layangan, pandangan pi di tukian. Lata layang pandangan nan jauh, sinan balain pemandangan, sinan berubah pancalian. Kaniyo da sultan pengaduan, batampan halun mambu lintang, nambat tampan karang manonggo, labi-labi sagadang kumbang. Adang ilang dalau ralun, adang ilang di gelombang. Takana umanainya bapa kanduang, disentak karih ganjo era. Karih kiramai lagi biso disentak merenge-renge, disarwangkan marungui-rungui, biso bakaja kapangkanyo ipuah bakaja kaujungai. Dibendangkan cando kalawi basa mati ikan barapungan. Dibendangkan cando kagunwang mati siamang bajuntayan. Dibendangkan cando kapelang basu latare jogurinjam. Basu matan jo baliwang basu antare jogurinjam. Laba dua pusako samo pusako lamang aja pelang katapi. Babu ni badai pelang datang tahun tak di Bali ombak gadang ai. Sedang ada sultan pengaduan sinan badane mangko baimbau. Onde mama urang nang kodo pelang kini banangkula nang kelo tumpangan badan diri dan kapai majapui mandekan uang. Minta kawan dahulu kepada kakak, kata lu aku alo mandamua. Danai sadara jo sadagiang, danai saino jo samuli, labih darah emang ko darah dan. Kalau sentiang danai minta dibilai, kalau lama minta batawi kotaku minta bakawani. Untuk aman dapui mandekan uang di kampung rajo ungelayang ku iyo mande tak balain lagi. Sekali buyang ada baimbau, imbau nanti nak basawiti. Dua kali buyang baimbau kata tidak ada jawab. Tiga kali buyang baimbau gandang nanti tidak kabatingkah. Sedang ada sultan pengaduan, sungguh ketek badan diri lado padeh garam masin hampa duan pi di talingo pantang kato tabajawa pantang gandange tabatingkah. Sinan tabi iberange di sinan tabi ibangie. Mano cando nakodo pelang indah basawah talang nangku rabah bajelo dalam padi. Indahlah baurang di pelangko, imbau dan tidak basawiti. Sedang ada sultan pengaduan, ati bangi tidak tabedo, pangana berang bukan kapalang. Ko bangko badan diri den, deranang ilau isabanta, nak samu ilang melah, jaman deden. Kata sampai buyang ala basege la cando badan diri.
sesudah badan de basege diranangi lawi sabanta iyo de sultan pengaduan sabanta badane de baranang digapai cendo pelang nang gadang ati bangih tidak tabedu pengana berang bukan kapalang kanu katu tabajawa kanu gandang tabatingkah baru tibu badan dia teh pelang dilie ju buang aja paraka urang tak ada seorang aju disia awak kabangi disia awak kaberang duduk taman mang badan diri dalam taman mang badan awak maraca paluh adekan yang mamarai paluh di dado di punggung anak sungai dipandang cando kateh tiang tasiro darah di dado gumiro darah di muku hati nanti dasan alai tanpa lukisan lo mama akan luang banamu tuangku rajo bujang kelabangko pelangko sekarang kini pelang pusako melanan datang pelang mama de nan dahulu iyo banalai bakaturang kalau la pulai bapang kenanya meninggalkan urehe buku minusi bapang ke turun meninggalkan ada ijo pusako matian nau tinggal di hutan sabok dan mamak sudah lama mati tantu badan dan nan kodoeng hai sudah ada sultan pengaduan manola pelang konan gadang tompangan badan dan lahir jabatin kita kapai majapui mandekan duang dalam tawanan rajo kapi di kampung rajo ngelayang Bapak sudah mengatuan pai dahulu kata lu aku alo banda muah mengabarkan untuk para sayang kebake kakak kanuan diri sentiang dene minta kawabilai kurang minta kabatu kuat untuk iman japu iman dekan duang di kampung rajo ungelayang katanya sultan pengaduan sadang di hati pelang gadang rupa sultan pengaduan di sinan badane kamanyaru di sinan badane kamanyada menyengadah ke langit tinggi taganang-ganang ngayi matu menakwe cando ke bawah serak sumera ngayi matu yakin meminta kepada Allah ya Allah Tuhan kurabi barakai Makkah Jumaah Madinah 100 alam pulau nangko ko iyo bapak dan orang kiramai ko iyo mandeh dan orang batua anak arajo asa basa anak putih sundui basundui tibo di badan dan asa ajuo kata sultan pengaduan barilah pinta denai sekarang kini turun ke badai katujuh untuk penolak pelang nangko menjalanlah kualo bandamu apa ke rumah kakak kanduang lagi sedang ada sultan pengaduan 3 kali badan de menyaru
Kalanda sadang kabuliah pinta sadiang kabalaku sabo ada anak lagi girang kiramai tiba lari kacia badan tang patuhi nantungga gara Allah siapa tahu badan tuang sabalah barai manggaga sabalah timue nai ala gaba manganyang baru mahitam cando di gunwang managun puncau baliwang nampak angin nang kadatang tanpa ala badai nang katurun Allah sabanta antaroe keranda ada buyuang Allah buliah pinta ada buyuang Allah balaku Allah tibo cando bungo angin rampak kayu dirimbu memutui tunjang jawi membubui cakwe tangalaman membuang latah di lawitan mengguluang saro di biluka angin kencang sudah datang badai karyang sudah tibu latur nangin simpang tika angin batu dua badun sana basera awan di udara kancang badai bukan kapalang kancang angin tidak tabedo mangupak segala batang manyakah segala dahan mamutui segala rantiang mencampakkan baru ate dahan ungko tak kama kabagai wi simpai tak kama kabagan tuang anak siamang bapaki adunai Kancang pelang tidak tabedo, kancang pelang bukan kapalang, ditundo topan aja badai. Terenjenya pelang di lawitan. Ombak gadang di lompetinya, ombak kete di cincang lunak. Alun guntuang di longkaye. Kamudi buni gajah mandi belas sohayi dia luan malimeh cando pisang-pisang lembai-lembai gilo jo angin panah mamanah gadiang-gadiang naik abalenang di pamari basi-basi mahambuang badan manangi lawi sailan saletan dayu badayu bagara segalo tali tali gadang dangwang badangwang tali ketik buni bagenggong marato buni tali tolong manangih buni tali anak tarana buni rambarimbau dia pemacah batu mundam angin bertambah kasih juo kancang pelang bukan kapalang kancang pelang tidak tabedo tibo di karang-karang pacah, tibo di hudang-udang bungkuak lalu tuang tete dek balagi. Sedang ada sultana pengaduan sinan badane mangko bakato. Anak keke dari selido putih buluwe dua lay jatuh malayang kasubarang patara daya kaduonyo sikwe marau katapia nari manjalang pukul 1 laye tarenje ebadatibo tagabubu silaye can lain dak tatangguang kancam pelang serupuk yang lapisan jo tinggalannya kampuang ajo ilaman o dagang kapulang balun tantu hai sultana pengaduan labalai pelang di lawitan kancang pelang bukan kapalang saramo pucuak dilancakan bak kumbang lapeh disarangi babalui tagati kue
kencang pelang Allah Rabbi dalam masuk pelang ada balai Allah sehari 2 hari 3 hari lamu badan de balai ada sama so tempo malam hari nan sadang tengah malam bulan nan sadang ampe baleh tarang binarang pemandangan sedang ada sultan pengaduan dibuang lah pandang kalawitan ria abad tampan susun siria ombak abad tampan kapeh kambang jani halawi tidak tabedo hijau abad tampan bamba mudo ampie bajajak do kakiawan ulah ada bulan sang tarang lawi dipandang bantu camin taruih dalam masuk pelang de balai indah dia tong panjang mana bilangan capek kita sabui hari abad tambah siang ayu ada sama-sama tempo malam hari nan sadang tengah malam hari kalam bukan kapalang kalam kupitok bumi Allah bulan ditangkuk rau-rau sumerai bintang atas langit pelang tatagun di lawitan pelang tak namuah jalan lai taman wang sultan pengaduan dalam taman wang jabakato mbak pelangku sekarang kini ko kacando dari angin iko kacando dari badai pelang tanamuah jalan lai entah ko batang nama ambil entah ko karang nama nonggo katoe sultan pengaduan di pareso pelang masunantun indah batang nama ambil indah karang nama nonggo pelang tanamuah jalan lai teman wang sultan pengaduan baka ga ajak katenggang iko kacando dari angin iko kacando dari badai pelang tanamu jalan lai sedang ada sultan pengaduan kato telompek tadi kana mulu eta calui tak diaso kalau bangku pelangku sekarang kini tak mungkin hilang doka bacari tak mungkin lului kabasalam tak mungkin tarapuang kabasembah tak mungkin mandeh kabalie pelang tanamu jalalai katoe sultan pengaduan katoe tolompe tadi kana mulu eta calue tadi aso jadi sabuklah pelang nangko sabila sampai ke Subarang kalau mabu ada naik di siku lah mungkin mandi indak pulang kata sampai si buya pepa erabah tajabunya tepelang indah tahu badan ngai di mana lagi ditagungkan kabar di sinan alia kapado bapak kanonge bernama gombang patuanan anak dihiangan siang aja malam 100 patang aja pagi kadang dek gombang patuanan turun ke atas do pelang gadang di sinan anak adi banai di sinan anak adi katui nakkan luang sultan pengaduan iko salah badan diniang katoang telompek tak angkana mulu yang tak calui tak diasuh katanya gombang patuanan ansabu enak pelang kada desa buat sabila sampai ke Subarang
Kondisiku anak mabuk ia mungkin mandang tidak pulang. Katanya gombang patuanan. Kini banangku lah ada badanang. Indah tahu nak salamunangku. Aja ada daun mula dan sabui. Kalau den kaji na asa pelang katanya gombang patuanan. Iko banamu kayu nak madang jati tumbuh di pulau balarangan. Urek tahun jam kalawitan tajelo jadi akabah. Kuli menjadi kuli lawang, buah menjadi buah palo, rantiang menjadi bada bungo dan menjadi bada abalang. Di pucuk alang bada mego di dahan tupai mananggun papantang karam di lawitan. Antah kola puan ai di kalangan ai. Jika salarau na pelangananku, lama nolong bana pelangananku, katanya gombang patuanan. Indah ada batang nak nama ambil, indah ada karang nama nunggu. Pelangan dari tani malaikat, lata longsong kampuang katuang ai. Kini badan kola de badanang, kalau sampai na hari ko siang. Asyang tadah takwe kan belok pelang katapi tuju matahari duit. Ko tanpa aru katonggalan lajalai kampuang katuang. Katanya gombang patuanan kabakean na amasonan tuan. Buat malam samalam nantun diuni kanana kadesinan di hati pelang nagadang kania de gombang patuanan. Delamu masuk hari malam hampir kasiang candoanyo hari. Na akan luang kata de bapak kini manangkulah de badanang. Anak alang na tabang kalimbu salai badaun jakutari jatua malayang ketapian. Sayang di anak dosa duiku bapak mengira uki dilai nyuman naik nanjangan naik dilupuan naik. Ketala sampai gombang ala mengirau, tinggal anak seorang diri, sedang ala di hati ini penanggadang. Delamu masuk dewari malam, lah siang candon hari delamu masuk hari ko siang, lah tabik candon matahari. Kapanesan pulau di lawitan, tersinta lasutan pengaduan sadang di hati pelanggadang. Takana sekali kata bapa akan duang, kalau bangku pelang dan sekarang kini lama nolong bana pelangan angko. Indah ada batang nama ambil, indah ada karang nama nunggu. Pelang dan ditahani malaikat elah terlongsong kampuang kakak kenuanan. Katanya sultan pengaduan bapak lah sudah mengatuan. Dia siang tadah ditakwe kambelok, dibelok pelang katapi iyo dek sultan pengaduan. Didaiwang pelang jokarih ganjera. Kancang pelang bukan kapalang samu bak pucu dilancakan hai. Balayelanya pelang di lawitan. Delamu masuk pelang ada balai.
Alau jauh bangang alun kasampai kalau ampir sola katampak la tampak tando ju ilamai baraso kampuang kakak kanduang lan nampak aru katonggalan delamu masuk pelang balai pelang ala masuk adik walo talu akwalo bandamuang kampuang de kakak kanduang dini baru pelang la masuk adikku walo sinan sebuyung bakarajo sawah lake pandare makan tali rantai tambang ambasi pelang la tahun tak amadik walo talu aku walo bandamuang